Gimikande. Hello, ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon gitalgipa video baksa. Angni bimungan Prithviraj Vlog, na·simang niangenga Prithviraj Vlog-ko. Enjoy ka·bo video. Da·sal na·simangna dingtangmancha chinga. Oi. Angni partner, ia partner donga. Dingtangmancha chinga da·sal na·simangna butko maiakim baji fry ka·gen, iako na·simangna mesoatgen. Maia maimung Master Chef dakna chanchienga chinga, na·simang ia video enjoy ka·na gita man·gen. Ian chinga chingni team, na·simang niangbo. Ne, ga·sugen. Bajarchi but dakgipako na·simang bri cha·nangjawa, an·tang noko tarie cha·na gita man·gen. Iako na·simang niangbo da·o. Iako na·simang ma·dike sim·e donbo. Ne, na·songba ia butko walo sim·e donbo. Sim·e donani ja·mano iako pringnide, walgimik sim·e donani ja·mano pringni iako dike dingtangmancha maioba donchakeming. Iako ramboro, ramosa ran·no, iko ran·atna nangnone. Ran·jokoha ga·suaro da·ode rongma rongma ong·jok. Rongma rongma rongchon rongchon ong·a. Ra·bamitingo rongchonno, ja·mande iako sim·eming. Ia dike salakao na·songba rambo. Jeko jako dakna skangba da·o current otna nanggen. Current otemingha baji nangno. Asonte current otkujok, current otna. Untisa sima current oteming wa·al siming. Maidake bajino, na·simangna iako mesoatno, na·simang nibo, na·songba nokcha baji cha·na gita man·no, bajarniko bri nanggen. An·tang cha·na dakode gimikkon dakna nanggen. Asonte. Jum. Man·jong, man·jong, man·jong. Iho, vlog ka·dong, re. Current ong·gongjok da·o. Na·songba nokcha an·tangni baji cha·na man·oro asonte, iko mesoatna man·a. This is Lady Mahajon. Manga changma? Ampel. Ampel. Ian Lady Mahajon. Bina anga channel ga·sugipa channel tarie on·a. Lady Mahajon na·song search ka·e nibone, anga ino film tarienga, tarina chanchiengaro. Ne, kaisim ra·ba. Ampel Mahajon. Ong·ode anga ka·noba, tole. De kaisim sket. Han arim danga skenga dakode. Kaisim sike ra·chengbo ne na·songba. Dake kaisim sike ra·chengbo. Ong·na jokkon kaisim. De ong·na jok. Haiko su·galja man·an. Su·gal nongkon. Haiko brakko. Na su·gal nongdeno. Dali ong·a bo e. Holdirong aino su·sanga nangja. Ibiko budget ron·sia kaisim ra·bang budget na. Kaisimko ding·ate ra·chengbo ini ja·manode butko on·atna nanggen. Butko na·song walo walgimik sim·e doniming. Pringni na·song ra·bimina iako bitchi sipatko da·iso angni sipagipa gita dakgen. Kaisim jing·jing angnoba. Indake dakna nangno na·songne. Indake tarie nangno na·songba. Chi sim·emingha. Walo walgimik chi sim·e donbo. Ja·mande pringni ra·bimina chi sipo. Ningjok. Ne, try ka·e nitna. Ano jok. Smell bang jok. Nang sini aro. Nitna. Wa·al chalong ba jonga da·o wa·al hit ong·bong oksa oksa. Baji mitingo safeguard nanga iako ra·a, til·do ajikona asonte. Walgimik name dake sim·na nanga, ja·mande iako salaka name rimna nangaro ia. Da·o chalu ong·enga, chalun donga, tiken donga. Dakeming na·simangba baji cha·na gita man·none. Tango baji bang·a, bang·eming bajiko na·song nika ino. Cha·na a·sik a·sik daka na·songba. Iade vitamin donga asolde, protein bang·aro. Na·a ucha ran·akoba cha·bo, icha sim·akoba cha·bo. Protein de protein donga rino. Ia Mahajon de mi cha·enga, asol de Lady Mahajon de protein dongjajokna, energy dongjajokna, energy cha·enga. Chingade iako cha·sregen, iako anga ra·enga. Chicken no bia. Na·songna tango bang·e bajijokona, na·songna mesokatena, na·song niangaibone. Mai ja. Ripengrang, ian dike man·rongjok. Ulirong dakrongjok, da·ode. Ia. Indakeming na·songba, indake baji cha·enbo, bajarniko bri cha·na nangjano. Ra·netna nangani indiba, sim·aniko na·song ra·netna nangja, ra·netna nangna ong·jaode kaisim brapnoro. Nibada bata siljok, na·songna da·o de·oni mesokna iako. Indakgipako ra·bo dongjaode bribo. Ia indakgipa iako pita indake dakna man·aro asol iaming. Pita bajigiparang indake knokiming, ia indake dakbo, indake ia. Indake jingjingbo. Kaisim on·na nangnone. Bas. Indake. Smile, smile. Bas. Ian dake silno, na·songba dake sile baji cha·na man·a ia. Bajarnina bate ekdom ede fresh out ong·a. Na·song chio sim·gipako name dakeming salo ramemingna dona nangone.